W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boga Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sestry we Kniezu, lubi osadni. Zetkamy so dżens, żebyśmy świadczyli wysoki święcień ciała a krwi Chrystusowej. Jezus sam co nam podała, nas posilnia, nas pozbudzuje, żebyśmy Jego nasledowali. To dla dżens też we procesjonie to jasnie pokazane. Od Niego się uprośmy, żeby On nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, zase tyle zwyższył, myślo, ryczo, jednajo, a dobre zaniechio. Moja wina, moja wielka wina, to dla proszę, zbożną stajną Knieżną Marię, wszystkich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke Kniezy naszemu Bogu. Smij so nad nami wszechmocny, a miłościwy Bożo, a spuszczuj się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Knieże, smij so. Chryście, smij so. Knieże, smij so. Chwała Bogu w wyżynach. Modlmy so. Bożo, we obdziłajnie świętości sy nam w opomnienie swojego cierpienia zaostają. Prosimy, daj, żebyśmy święte potajności Twojego ciała krwi tak czeszczowali, żebyśmy płody Twojego umożenia stajnie we sobie nazonieli. Ty sy żywa, kralujesz Bóg wieki na wieki. Czytanie z knihy Exodus. We wonych dniach przyjdzie Mojzes, a woziwi ludy wszystkie kniezowe słowa a wszystkie postajenia. Szun lud odmówi jednomyslnie a rekne, po wszystkich słowach, których je Jahwe ryczył, so zmiejemy. A Mojzes zapisał wszystkie słowa Jahwe. Nazajtra zahe postaji on wotar przy samej horze, a 12 pomiatnych kamieniów, odpowiednie k 12 izraelskim splaham. Potom poruči młodym izraelskim mužam, żebychu palne wopory woprowali, a młode čilcy za osadne wopor za Jahwu ryzali. Na to za Mojzes połycu kreje, a liny ju do wopornych szklo, z tamnej połycu kreje wokrepił on wotor. Potom za knihu związka a czytaše ju ludy. Oni pak prajichu, wszystko, štož je Jahwe ryczał, budeme czynić, a to spełnimy. Nitko za Mojzes krej, a okrepi z niej lud a rekne,
To je krej związka, kotryż je Jahwe na zakładzie wszystkich tutych słów z wami związał. Słyszeliśmy słowo Boże. Moja dusza je laczna za Tobą, mój Kniezie, a mój Boże. Moja dusza je laczna za Tobą, mój Kniezie, a mój Boże. Boże mój, bo Ty ze żaroszczu Cię pytam, laczniu za Tobą, kaj sucha ziemia bez wody. Tak ladam światnicy za Tobą, przetoś lepsza, dyżli żywienie je Twoja miłość. Moja dusza je laczna za Tobą, mój Kniezie, a mój Boże. Przetoś Ty przyjdzie mi na pomoc, a skoła mnie swojej lubości. Budu Cię chwalić i pospiłować swoje ruce. Twoja chwalba napełnia mnie z juskom a wieselą. Moja dusza je laczna za Tobą, mój Kniezie, a mój Boże. Słyszymy czytanie z lista Hebrejam. Chrystus je przyszedł jako wyższy miesznik przychodnych kubów, a je zastupił przez większy a dospełniejszy stan, kiż nie jest z ruku dziewany, to reka nie jest tutoho świata zaty. Chrystus nie je przyszedł przez krej kozłów ani czelatów, ale je zastupił przez swoją krej junu do najswiętszego, dobywszy nam wieczne umożenie. Jeli hižo krej bykov a čilcov a popjov jawojcy pokrepenych nieczystych poswiecza k učišćenju ciała, wokelko bole čišći krej Kristowa, kiž je so sam przez wiecznego ducha bezryszny Bohu zwoprował, nasze świadomio od martwych skutków, zo bychmy żywemu Bohu służyli. A tohodla je on posrednik nowego zakonia, zo bychu połowani slubjene wieczne odkazanie dostali. Wundzie je predy smrć nasozał, jako pokutu za przestupienia w prynim zakoniu. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, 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 alleluja. Ci kniez, ja sem żywy chleb, Tyś je z niebies przyszedł. Jeli będziesz to ten chleb jeść,
Budzie żywy na wieki. Kniez Bóg z wami. Słowa świętego sczynia po Marku. Pryni dzień niekisanych chlebów, gdyż so jutro nie jenio reza, prahichu Jezusy jeho wuczomnicy, gdzie chcesz, żebyśmy szli a przygotowali ci, żeby jutro nie jenio jed. Jezus posłał dweju ze swoich uczomników a rekne, dzita do miasta a zetkataj muża, kiż nese karan wody. Dzitaj za nim. A gdzież on zastupi tam prajtaj kniezie domu, mišto praj, gdzie je moja wieczornia, kotryż bych ze swoimi uczomnikami jutro nie jenio jed. On pokazał wam wielką wieczorniu z polstrami pokładzeną a ugotowaną. Tam przygotujtaj, co za nas. Uczomnikaj wotenżesztaj, a przyszedłszy do miasta, namakasztaj to tajke, kajkiż bych im nas wspomnił. A przygotowasztaj jutronią hostczynu. Gdyż jedzachu za Jezus chleb, pożonowają wamasze a dawasze im prajo, zmicze, to je moje ciało. Potom za keluch, a umodliwszy so dżak, poda im jun, a pijachu z niego šice. A prahi im, to je moja krej. Krej zakonja, kotraż so uliwa za mnohich. Zabeno praju wam, nie budu hižo pić od winowych płodów, hać do toho dnia, gdyż budu je nowe pić w Królestwie Bożim. Wuspiewałszy kwalbny spiew, wujnżechu na Woliowu horu. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, sotrobe kniezu, lubi wasadni, lubi dzieci, wszyscy, którzy jeszcze dżens se zariadowali, zo zgromadnie tutun wasebity dzień tu świecimy. W naszej cyrkwi mamy jeden drewniany obraz, który se fachowe prawi, że jest to kartusza, tamle na obwożeniu kora, ona wisa. Tak stara, kajż so ona zda być, ona nie je, tuta kartusza. A rączko na niej, kiż je tam zade pane ryka, soli deo gloria, jenoż Bohu chwała. Wyższe pisma je widzieć, dos czwólka krona. Wy so dopominacie, do renowacji naszej cyrkwy miejesze tuta kartusza inače miestno, a ona mieješe też inaczą barbu. Dziewana je ta kartusza w Budyszynie. Fara Jan Wenka je ju 1952 do nadawka dał. To wiemy, dokiż na farze eksistuje kwitowanka za to. Zapłacili su tedy 241 hrywnów. To nam dżens wiele nie klinczy, ale gdyż pomyslimy, że chcesz tym czasu tylko pieniądze zasłużyć, dobysze za to nikak 2 miesiące na dziwo chodzić. Kajż prajene kartusza mi jeszcze swoje przymiotne miejsce na drugim miejscu, mianowicie na Wotariu, całą horyka w pokrugu. Tu wuda spełnia ona teologiczne uprajenie wotanego obraza. Czego dla pak dostanie kartusza nowe miejsce? Tobie tak, jako za ludzką renowację cyrkwy pryni raz roszty, kwotere stajć nachmy, napadnie ku wszelkie szkody.
Najzajmowsze bie, zo przez szkało bu za kartuszu możemy poladać, a widzimy nešto, co tam koła. Z historycznego fota, który się k pomocy zachmy, uwidzamy, sobie na tutym miestnie niedy słońce widzieć było. A praszachmy so, hadźdre słońce tam jeszcze je. Za kartuszu by przyczyniona marmory podobna namalowana plata, taki półkruh, kaž deska. A ta by dospolnie dodržana, drebeše so. A woprawdźe, jako desku oto zachmy, za desku jeszcze by widzieć jara deres dzierżane słońce. Myślu, świat w rumności, co one dera chodzi. Co nas opraszycie, jak tomu? Zo dachu 1952 kartuszu nawota zhotowić, a zawodziewachu słońce. Dokładną odpowiedź nie mamy. Myślę pak, że mamy się tedysze czasowe lepe polityczne obstępności uwiadomić. Runie 1952 cyrki znucka wobylichu. Drugi kor, który nie wymieniamy, był wzaty. Socjalistyczny stat 1949 założony da się runie te nowe struktury. Dotal egzystowace kraje są odstronichu. Na ich miejsce stupichu w obwody. Tu po nas w Serbach, by tak? Chrześcijaństwo zmyslena serbska młodzina buhiże zahe do swobodnej niemskiej młodziny FDJ zariadowana. Wy so dopominacie, symbol SNM FDJ bez kadżace słońce. Myślę, że ci tu przyczyna za kartuszu. Można, że fara Wenka prawi nie nic SNM, a nic socjalizmy, ale Bohu buczkowa. Słońce je motiv, któryż so runie na Boże dzieło skoro wszędzie jewi. Najwięcej monstranców są dziewane kaž słońce. Zabychu pokazali tutu kajkost Jezusa, że je nam światło, za nas ryje, że za nas so przetreba. Przed krótkim hakle mi napadnie, że mamy mimo słońca na ołtarzu, tym hornym półkruhu, jeszcze dalsze słońca, które są akuratnie, równie tak uwiedzone, kaž one słońce na ołtarzu. Tutaj słońce nie jest przed cyrkwi, a równie też nic. Gdzie ste widzieć? Na kadniku a na kaczce. Wołta, kadnik a kaczka wszystko pokaże ze samsnego czasa. Je dziewane direktnie za chrześcijańską cyrkiw z jasnym nadawkom służyć Bożej czci. To się też my jako nadawk stajemy, a jako nadawk przywozniemy służyć Bożej czci. Uznać, ja wierzę. Wiele proces sme nałożowali za uszowąkone, za drasty, za przychod rumności, za aranżement, możemy rzec. A jak je to znucka? Ma nasze znuckone ugotowanie substancu, je one stabilne, albo je one skiery krehke, kaž ona plata, kotraž by přičnena przed słońce na woda. Ladają na Jezusa, przytomnego w Świętym Sakramencie, si my so praszyć, sim ja so ze sobą rozestają, kotrym zawiedliwościom sim podleżał. Przyznawam potrebu nakazania, sim też mimo wielkich stwierdzeniów spoznajomny jako chrześcijan, kotre akcenty sadzam ze swoim żywieniem. Haj, sme chrześcijanom. A runie jako tajce sme zrudni, gdyż pytniemy, że sme podleżeli. Ale, też gdy słabniemy, smiemy a mamy się dopominać na to, z czasa naszej świętej księdzy nosimy Jego miano, Chrystusowe. Też On, Jezus Chrystus sam,
je miał z diabłom sobie dzić. Dopomnie so na scenu na hore, albo na zarodu Getsemane. Diabłowej ustajenie sme też my w naszym czasu. On hinak skutkuje, hat 1952, albo hat za czas Jezusa. Stajnie tam so na nas miri, gdzieś sme zranjomni, a gdzieś sme sami też zranjeni. Jezus je obstał. Obstaju też ja. Myśmy zwolnili. Z nim żywienie się zradować. To dla sme zromadzeni tu, usmieramy się na łota, wun, kiedy tu so człowieczy je nasz centrum. Dziakowni oczekujemy posilnienie od Niego. Amen. Modlimy się k Jezusej, kiż je miły, a pokornie utroby. Jezuso, Ty wołasz do jednoty wszystkich, kociż maja podziel na jednym chlebie świętej hoszczyny. Skruczuj jednotu swojej świętej cyrkwie. Ty si nasz niewidziomny huszcz, kiż wo nasze durje kłapasz. Zastup, zoby z nami świecił Bożu hoszczynu. Ty si niebieskie mana, kiż żywisz swoją cyrkiej. Daj nam z mocu tutej jedzie kroczyć do żywienia. Ty si slubił wieczne żywienie tym, kociż tutun święty chleb jedzie. Daj naszym nieboim podziel na niebieskiej hoszczynie. Tebi na żywiciela, budź dziak a chwała, wieki na wieki.
Prosimy Cię, knieże, wódze swojej cyrkwi miłościwie dara jednoty a pokoja, który z tej potanie stutymaj daromaj woznamienieni przez Chrystusa naszego knieza. Kniez bądź z wami. Rozbijmy utroby. Dziękujmy so kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoci stajnie aż ludzie dziękujemy knieże święty Ojcieszego mocny wieczny Bożo przez Chrystusa naszego knieza. Jako wierny a wieczny wyszimiesznik je on świecie nietrajnego opora założył. Jako wopor ujednania je sam siebie podał, a nam przykazał, zobychmy na niego wspominają to same czynili. Jeho ciało za nas podate, zesilnia nas, gdyż ją używamy, a jeho krew za nas przelata nas uczyszcza, gdyż ją pijemy. Toho dla śpiewamy z angelemi a arcyangelemi, stronami a kniejstwami, a ze všemi siłami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności bez końca wyskają. Woprawdzie święty su knieże, żołoż je świętość, czy tu dla czy prosimy. Postujte te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krew naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predahacz so wun dobrowolnie czerpeniu uda za wun klip, dziakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Nek se přivotaruju, šice zromadne poklakneme na pravé koleno a zase staneme. Tak tež zawun pojedzi keluch. Dziakowaše so zaso a poda jun svojim učomnikam prajo, zmiče a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraž bude za was a za mnohých przelata k vodawaniu rychu. Čiňte to, na mnie spominają. Znowu poczeszczymy Jezusa, prawe koleno. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusową śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciało a krew Duchu Świętym do jednoty.
Wspominaj, knieže, na svoju církev, pouše zemi rozbrojenu a udosplnivé ľubosti. Hromadže s našim bámžom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a zelším duchovstvom. Spomni tež na našich bratrov a na naše sotry, ktorí sú umreli v nádžihi zo zrova stanu a přijmi ich a všetky zemretých do svetla svojho obliča. Smí so nad nami všetkými, prosíme, če spošť nám viečne živenie. Ze zbožnej Boha Roditeľku kniežnu Mariu, ze sviatými apoštolami a všemi sviatými, ktorí sa či ze všech vekov spodobajú. Zobokme če chválili a slávili čest Tvojho Syna Jezusa Christusa. Przez Niego z Nim havenim, dała soči Bożo wszechmocny wódce jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Kurcy naši, trebame svoje ruce. Otče náš, kiž se v nebesách, svět se Tvoje jméno, přiď Tvoje královstvo, staň se Tvoja vola, kaž na nebi tak na zemi, živne chléb náš daj nám dnes, podaj nám naše viny, jako my tež podáváme svojim vinám, a neveď nás do skrutovania, ale umož nás od zlého. Otyrmy swoje ruce. Umož nás, kníže, od všeho zlého a daj milé pokoj našim dňam. Smí so nad nami a pomhaj nám. Zobuchmy otrika přeco svobodní a především zamučeniom věstči očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho zbožníka Jezusa Christusa. Knieži Jezusom svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svoj pokoj vám dávam. Prosimy Cię, nie lada na naše rychy, ale na víru swojej cyrkve, daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se žiwa a kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza buď stajne z wami. Zhromadne poklakneme na pravé koleno, očistíme Jezusa a staneme.
Liczy jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata. Ciśnie dobrociwość, ciśnie lubość, tam je Bóg. Ciśnie dobrociwość, ciśnie lubość, tam je Bóg. Nas je do jednoty zjednociła Chrysta lubość. Znieje sobie sylny niebieskiej radości. Nie zasobojmy, a lubujmy Boha się ożywienia. Móc kuźny nam móc, my pak buďby všetkým dobrý. Ciśnie dobrociwość, ciśnie lubość, tam je Bóg. Dokieć je do jednoty nic my ubranimy žici, nie dajmy si ducha swojego rozszczepieć. Żany to śluzyskie słowo, a rozkorażana niech nie. Bądź Chrystus nasz brat, we všem naszym waśniu żywy. Ciśnie dobrociwość, ciśnie lubość, tam je Bóg. Jezus dowód oby z nim jasny bosom reči, żeś go liście zgromadzeni moim imię. Tam sem ja zawierno mnie z wami żywy swojej lubości. Tam bydlenie ma, mir a pokoj swój wam dawa. Ciśnie dobrociwość, ciśnie lubość, tam je Bóg. Tuż
da z utrobiny radościu sobohacieszmy. Nadysza drohodna budź Jeho lubość k nam. Ale sobojskiej ty lubości lubuj kojżdo człowieka, tyś nie przeczela, stu ty bojskiej mocu lubuj. Dziś je dobroczywość, dziś je lubość, tak je
Modlmy so. Prosimy Cię, Knieże, daj nam w wiecznym żywieniu pełny podziel na swoim bójstwie. Gott, chcemy hiżo tu na ziemi przyjmać Twoje drotne ciała, Twoją krew. Kisce żywa, kralujesz Bo wieki na wieki. Nitko zčiłuje wózte Najswiętszego, a potem so zriaduje procesjon, potem so je Najswiętsze z skradnikom pokażene. I trzeba mi jeszcze krótki bokomik, ja do zakrystije du, sej inaczej odrastu w oblec, a na mojej sztuczku, kieru czasem jestem za ludzi uspiewa.
Czekać.